Ndabaramukije abakunzi ba Bujumbura TV, ndabaha mwiriwe na mwaramutse bivanye naho muherereye, kandi nizera ko mumeze neza. Ndabashima cyane kuba mufata kandi mugakurikirana ibiganiro vyacu, ibintu vy'iteka cyane bidutera intege. Bujumbura TV hari ku bwanyu, hari ku bwa matara ari ngaha mu Burundi. Duhari kugira ngo dushobore kubereka amatara ari ngaha mu gihugu aho mutogera tukabagerera. Ego, uyu munsi turi kumwe n'umuririmbyi w'Umurundi, umuririmbyi, umurapeur w'Umurundi. Uwo nawe sundi ni yitwa, amazina yiwe yitwa Misère, ariko mu mazina yiwe muzi nka Magic Soldier Kingorongoro. Yeah, Kingorongoro, what's up? I told you, let's take it to the next level. Nazichezea kakofea za nyamate, snitch kunikompea na kunimezea mate, hii sukari imekolea, nitembezeni mikate, mzuko umeshanipanda na sina jini lolote. Hivyo visa vya kanisa beba kanisani, na usipoiona ya Musa utayaona ya Firauni. Haya ni mambo ya mgara, sio mambo ya Gaga Blue, niko juu kwenye kinara, snitch wanaona flu. Reka ndamwakire mubone, ndamuha ikaze. Kaze, Magic. Yego, murakoze. Umeze neza? Yego, fresh. Uburyo bwa concert bwaheze? Yeah, minsi yose nama niteguye, umva nta buruhe nta kimba, ndi ku kazi. Nuno munsi mpawe iyindi concert ndashobora kuyikora, yego. Bisigura ko concert yawe, kuko iryo concert nibaza ko yari iwawe, yaritewe n'izina ry'indirimbo watanze urya munsi nyene uzambona ntigeze kuruhisha. Oya, nta buruhe, gusa narushe muri préparation, ariko ngeze imbere y'abantu naranezerewe, navuye kuri stage nezerewe, nta n'uburuhe numvise, yego. Ego, concert yagenze neza en général, nta tugorane? Oya, nta ngorane, abantu baranezerewe, amavideo bashaka ya quality imeze neza barayibonye, abantu bose batashe bameze neza, nanje natashe nezerewe kubona ingene bayakiriye video yanje. Ego, kandi concert yari yabereye iwanyu aho uvuka mu Kinama, abantu iwanyu barakwitabiriye cyane canke bakwitabiriye nk'uko woza uwundi muntu uwo ari we wese atari uwiwawe ahavuka? Ya, kubera ijya yari nka lancement ya video, umva abantu benshi baje bari ama invitation kenshi, abantu benshi baje n'abantu twari twinvise, ntabwo yari concert uvuga ati ni concert iteguwe, ni concert, oya. Ariko entre temps mwari mwayamamaje nka concert? Ya, yari tuvuga ati yari bo sinzi ingene novyita, gusa yari concert y'indirimbo yanje, yari lancement gusa ya video, yego. Ego, hari le 23 Tribeca Hilltop 10 mu Kinama, niho hari concert ya Magic ari kumwe na Nelson B hamwe na Z Anto ava muri Tanzania, nawe akaba ari umwe mu baririmbyi bagize Trust Nobody. Ni naho werekana indirimbo yawe nshasha woza wombona. Indirimbo yawe yakiriwe gute? Yakiriwe neza, ugerageje kuraba kuri YouTube, ugerageje kuraba n'ayandi ma TV tuvuge yo hanze, umva yashikiye mu Rwanda barayivugije, muri Tanzania, za Kenya, Uganda, hose iriko iracako, kiretse gusa ngaha mu Burundi, kubera ndabona ko umenga hari ibintu bituma batayerekana bijanye n'imigenzo yacu, yego. Ikibazo kiri hehe kugira ngo indirimbo yawe nk'Umurundi, nka Magic Soldier Kingorongoro, uri Umurundi, indirimbo yawe yerekanwe hanze, East Africa, mu Rwanda, Kenya, ariko ngaha mu Burundi ikaba itariko iravuzwa cyane cyangwa ngo yerekanwe cyane? Iby'Abarundi murabizi. Nivyo Barundi nibihe nyene bivuge nimba bihari, ashobora gusanga hari abantu batazi ivyo ari ivyo, batazi impamvu nibi. Iby'Abarundi ni atari umwe wese yikorera ku muntu bahuza, ibintu nk'ivyo. So ariko ku ndirimbo yanje, ku ruhande rwa video n'ama TV ari kurushi ayerekana, kubera video irimwo ibintu nyene tuvuga ati abakobwa bameze nk'abambaye nyene amabikini. Ariko abakobwa baba bashizemwo ubizi ko izo kwerekanwa mu Burundi ko ari mu Burundi. Ya, il faut ko tuguruka mu mutwe. Ndashobora kuba ndabitanguye jewe, abandi bagaca babikurikiza. So je naratanguye, reka tujyane nayo. Woza wombona kuri BTV iracako, Rema TV iracako, ariko kuri RTNB nticako. Ariko ku maradiyo nibaza ko arya makuru abakobwa ntibababona, ariko naho nyene ntivuzwa cane par rapport izi ndirimbo twumva zasohokeye rimwe nayo, yo ivuzwa gake kabaho. Ikibazo kiri he ku maradiyo ko atabakobwa bambaye ubusa baboneka? Ego, ikibazo umva ku bwanje, kera nkicikorera umuziki wanje, nije nahangayika mu ku maradiyo kuzitanga, kuvugana n'abajournaliste. Sasa muri no minsi si jewe, umva bifise abandi. Babifisemo uruhara, ni bifise abandi bavyirukiramo. Sasa sinzi ibikorwa barimwo, sinzi. Je bambwira ati turiko turabikora. Je nicaye gusa, sinzi ibiriko biraba. Yabisigura ko ari a management ya Trust Nobody bajejwe kwa kwamamaza indirimbo yawe. Yego cane. Ariko nibaza ko indirimbo mu gihe ari iwawe kuko n'ici wawe, nabo batuteguza kuba uzi ibiriko birakorwa ku ndirimbo yawe. Ya, ndiko ndabikurikirana. N'ubu nari mvuye ku maradiyo atandukanye gukurikirana ibikorwa vyanje, so ndibaza mu minsi iza bazotangura kuyumva cyane cyane gose, yego. Woza wombona, woza wombona, woza, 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 woza wombona. Indirimbo wayikoreye muri Tanzania, ni indirimbo ya kabiri ukoreye muri Tanzania. Kweri kuri baza cyane gukorana n'Abatanzania? Ya, uravye isoko y'umuziki wo muri East Africa iri muri Tanzania. Bagerageje kuraba n'aba Nigeria benshi ba visa kugira bafate East Africa, ba visa Tanzania. So kugira mfate umwanzuro wo kuja muri Tanzania nuko nashaka nyene nanje ninjire muri rya soko ya East Africa, kandi ndizeye yuko ndiko ndajamwo neza. Ego, ariko duhora tubona indirimbo zazerekanwa muri Kenya, kandi muri Kenya nibaza ko umuziki nawo nyene umeze neza. Uriyumvira nawe kutuja gukorayo canke ni Tanzania? Cyane gose. Ubu mvuye muri Tanzania, ejo ndashobora guhura na Khaligraph Jones, yeah. Okay, wakoranye na Country Boy. Country Boy ngaha mu Burundi n'abantu bake bari bamuzi, ndibaza. Hariya muri Tanzania arazwi cyane. Cyane gose, ni umuraperi azwi, ni umuraperi akundwa. Ubu ugiye muri Tanzania, vraiment nta n'umwana muto yatamuzi Country Boy. Indirimbo ariko Nyamwezi sana, ni fire konki. Burundi gusa hariyo abantu, hariyo ama style batitaho, kubera urya ni umu trap man, ni umuntu akora trap, kandi trap iri ku rwego, so nibagerageze kumukurikirana. Wamuronse gute kugira ngo muhure mukorane? Ntivyakugoye ko wumva azwi cyane hariya? Sasa kazi ni kazi. Sinagiye nyene ngo mvuga ati tuzohurira mu ibarabara ku Ah, mlimpatia hela tu? Oya, ndo maana nakwambia kazi ni kazi. Umva, sinagiye nyene ngo ati ngo tuzohurira ku ibarabara ku mapave ngo tuvugane tuje kuri studio. Hapana, ni management zahuye, hama turakora igikorwa. Ego, indirimbo hariya muri Tanzania iriko iramamazwa, arafise ico ariko arakumarira cane? Ego cyane, ejo yarayipostinze kuri account yiwe ya Instagram, na aba director twayikoranye na producer Yogo bariko bagerageza kuyipushinga cyane muri Tanzania, ego. Ego, indirimbo ni nziza, kandi rero ko yakuzimvye cyane, iraryoshe, audio video imeze neza. Batarayaramuje kuri account ya Kingorongoro muyirabe, nitwa Woza Wombona. Ah, indirimbo yagutwaye amafaranga na gute, ko nabonye umenga ifise irazimvye? Ni umutahe gusa, sinzi igitigiri kuko byose biva muri management, ariko ni umutahe kabisa. Ego. Ariko uwo mutahe nibaza ko uwuzi. N'amamiliyoni. 50 miliyoni, 100? Rero sinzi igitigiri gusa, n'amamiliyoni ntuzewe. Okay, wowe uzi ko ari amamiliyoni. Ah, igitigiri kizi management. Kingorongoro, igira akajambo kanyu ugira abakunzi bawe n'abakunzi ba Bujumbura TV. Ya, abakunzi ba Bujumbura TV, abakunzi b'umuziki ndundi, nibagerageze kuja kuri YouTube, kuri channel yanje ya YouTube Magic Ngorongoro, binjiremwo hajya hariho indirimbo yanjye shasha yitwa Woza Wombona, bayirabe, bagire share, ba comment, hama ubuzima bubandanye. Kandi soon ndabategurira ikindi kintu gishasha kandi kiri ku rwego. Kiri muri coming soon. Yes. Ego, reka tugushimire Magic wa witavye ubutumire bwa Bujumbura TV. Ego, ndabashimira namwe abakunzi ba Bujumbura TV mwaduhaye akanya mukadutiza amaso n'amatwi. Abatarakora subscribe, please muyikore ubu nyene kugira ngo mushobore kuba aba mbere baronka ibiganiro vyacu, ama émission yacu. Kuri Facebook mushobora kudusanga kuri Bujumbura TV, Twitter, Instagram, hose nuko nyene Bujumbura TV. Hama mushobora no kudukurikira kuri website yacu ni www.bujumburatv.com. Kuri mikoro mwari kumwe nanje Ozi Irakoze, hama kuri kamera ni Scott. Ciao ciao.